fresco, picante y lleno de historia. Hoy te doy un toque de ceviche peruano. Y un poco más. ¿Sabías que el ceviche tiene más de 2000 años? Los antiguos mochicas ya preparaban pescado marinado con tumbo, un cítrico andino. El ceviche clásico peruano lleva pescado blanco, limón recién exprimido, cebolla roja, ají limo, sal y cilantro. Su magia está en el breve tiempo de reposo, menos de 10 minutos, para mantener el pescado jugoso y firme. Pero en Perú, no hay un solo ceviche. En el norte, lo preparan con chifles, y en la selva, con paiche y sabores amazónicos. En la costa sur, agregan rocoto para darle un toque intenso, y en el ceviche mixto combinan pescado, calamar y mariscos, una explosión marina en cada bocado. Más allá de las fronteras, el ceviche se transforma. En Ecuador, se sirve con maní, tomate y más líquido, casi como una sopa fría. En México, lleva tomate, aguacate y se acompaña con totopos. En Chile, se usa merluza con cilantro y pimentón. Y aunque cada país defiende el suyo, el ceviche peruano ha sido declarado Patrimonio Cultural de la Nación y es considerado por muchos el mejor del mundo. El ceviche no es solo un plato, es identidad, historia, mar y evolución en un solo bocado. Esto fue un toque de ceviche. Y un poco más. Si te gustó, dale like, suscríbete y activa la campanita para no perderte más curiosidades deliciosas.